No sé exactamente en qué momento empezó. Estaba caminando de regreso a mi cabaña cuando lo escuché por primera vez, un sonido detrás de mí que al principio no identifiqué como nada en particular. Un crujido de hojas. Un peso sobre algo húmedo. Pensé que era el viento, o algún animal pequeño moviéndose entre la maleza. Seguí caminando. Y el sonido siguió también. Y cuando me detuve, el sonido se detuvo. Y cuando volví a caminar, el sonido volvió a caminar también. Eso fue hace más de 3 horas. El bosque de noche no se parece en nada al bosque de día. Durante el día es simplemente vegetación, árboles, tierra, un camino que uno conoce y recorre sin pensar demasiado. De noche es otra cosa. Las sombras entre los árboles dejan de ser sombras y se convierten en espacios donde puede caber cualquier cosa. El sonido de las ramas moviéndose con el viento suena igual que pasos. La respiración propia se vuelve demasiado ruidosa. Y uno empieza a escuchar cosas que no está seguro de si realmente están ahí. Pero lo que está detrás de mí sí está ahí. Lo escucho caminar sobre las hojas con un peso que no corresponde a nada pequeño. Lo escucho mover ramas con su cuerpo al avanzar entre la vegetación más cerrada. Y lo escucho respirar. Ese es el sonido que más me perturba, su respiración. Es lenta, profunda, completamente tranquila. No jadea. No se agita. Respira con la calma de algo que no está haciendo ningún esfuerzo, que no necesita apresurarse porque sabe perfectamente que el tiempo juega a su favor. Cada vez que el viento calla por un momento puedo escucharla con más claridad, y en esos instantes intento calcular la distancia. 10 metros, quizás menos. Quizás más. No lo sé con certeza porque no me atrevo a voltear. Tengo miedo de voltear. No sé exactamente de qué tengo miedo que vaya a ver, pero algo dentro de mí me dice que si lo veo, si le doy un nombre visual a lo que está detrás, algo cambia. Y no para bien. Entonces sigo caminando y no volteo. Las primeras 2 horas fueron manejables en términos físicos. Agotadoras, pero manejables. Mis pies conocen este camino, lo he recorrido decenas de veces. El problema es que nunca lo he recorrido así, en completa oscuridad, a este ritmo sostenido, con ese sonido detrás. El cansancio no es solo muscular. Es ese otro tipo de cansancio que viene de tener el sistema nervioso encendido al máximo durante demasiado tiempo, de estar en estado de alerta sostenida sin ninguna señal de que puedas bajar la guardia aunque sea un segundo. Los músculos de la espalda se tensaron hace rato. Los hombros los cargo levantados sin darme cuenta. La mandíbula la tengo apretada. Y entonces pisé algo. No lo vi venir. Entre el pasto mojado y la oscuridad no hay manera de ver en qué exactamente pones el pie, y lo que sea que estaba ahí en el suelo tenía un filo suficiente para atravesar la suela de mi tenis como si fuera tela. Lo sentí entrar, eso es lo que recuerdo, esa fracción de segundo en que el material se dio y algo punzante tocó la piel del pie. El primer instante no dolió. Hay algo en el cuerpo que tarda un momento en procesar ese tipo de lesión, como si el cerebro necesitara confirmar que lo que acaba de recibir es real antes de enviar la señal de dolor. Ese momento duró exactamente un paso más. El segundo pie que puse en el suelo me recordó que el primero estaba herido. El dolor llegó como calor primero, una oleada que subió desde la planta del pie hasta la mitad de la pantorrilla en menos de un segundo. Luego se asentó. Se convirtió en algo más específico y más difícil de ignorar, una quemazón pulsante que latía al mismo ritmo que mi corazón y que se intensificaba cada vez que el pie tocaba el suelo. Intenté distribuir el peso hacia el talón para no presionar la zona dañada, pero eso alteró mi forma de caminar y después de unos minutos el talón empezó a resentirlo también. Tuve suerte en algo. Lo que pisé no se quedó clavado. Si hubiera quedado enterrado en el pie no habría podido continuar, eso lo sé. Pero eso no significa que el daño sea menor. Puedo sentir humedad dentro del tenis que no debería estar ahí. Caliente al principio, ya no tanto. Y el sonido, ese sonido que preferiría no escuchar, ese sonido húmedo y sordo que hace el zapato cada vez que lo apoyo contra el suelo, como si caminara con una esponja empapada. No quiero pensar en lo que lo está empapando. Han pasado unos 40 minutos desde la herida. Las ampollas vinieron después. Llegaron sin anunciarse, de la misma manera silenciosa en que llegan siempre. Primero esa sensación de roce, de fricción en un punto específico, que uno ignora porque hay dolores más urgentes. Luego el calor localizado.
Luego el momento en que la ampolla revienta y la piel cruda queda expuesta al interior húmedo del zapato y cada paso se convierte en algo que hay que decidir hacer conscientemente porque el instinto dice que no. La planta del pie izquierdo tiene dos. El derecho, que es el herido, probablemente tiene también, pero ya no distingo ese dolor entre los demás. Camino con una cojera que intento controlar pero que no puedo evitar del todo. Cada vez que el pie derecho toca el suelo el cuerpo quiere inclinarse hacia el lado izquierdo para compensar, y resistir eso me cansa más de lo que pensaría. Los músculos del lado derecho de la cadera están trabajando más de lo normal y ya lo están resintiendo. Detrás de mí, la respiración no ha cambiado. Eso es lo que no entiendo. Llevo horas en movimiento, herido, agotado, y lo que sea que me sigue mantiene exactamente el mismo ritmo que al principio. No más rápido, no más lento. La misma distancia aproximada. La misma respiración profunda y tranquila. Los animales se cansan. Los animales pierden interés. Los animales tienen hambre o miedo o instintos que los distraen. Lo que sea que está detrás no parece tener ninguna de esas cosas. Solo tiene dirección. Y esa dirección soy yo. Mi primera teoría fue el oso. En esta región hay osos y a veces se vuelven territoriales, especialmente si creen que uno se acercó demasiado a su zona. Pero un oso que quisiera atacarme ya lo habría hecho hace mucho tiempo. Los osos no esperan. Los osos son veloces cuando quieren serlo, mucho más de lo que uno esperaría de algo de ese tamaño. Si lo que hay detrás fuera un oso, ya me habría alcanzado en las primeras 2 horas. Y sin embargo lleva más de 3 horas, caminando detrás de mí sin alcanzarme pero sin alejarse tampoco. Sin hacer ningún sonido que no sean esos pasos y esa respiración. Eso no es un oso. Llevo en la mochila una botella de agua y algo de comida que guardé esta mañana sin saber que la necesitaría. Mientras camino saco la botella sin detenerme y bebo. El agua está fría y sabe a plástico y en este momento me parece la mejor cosa que he bebido en mi vida. Bebo más de lo que debería de un trago porque el cuerpo lo está pidiendo a gritos, pero me obligo a parar. No sé cuánto tiempo más voy a estar caminando. Tengo que administrarla. Cerca de mi cabaña, a unos 2 kilómetros, vive mi vecino. Podría haber ido hacia allá. Se me cruzó por la mente en algún momento de las primeras horas, pero el camino hacia su casa me llevaría entre vegetación más cerrada, sin señales claras, y en el estado en que está mi pie no puedo permitirme perder el camino. El pueblo está a poco más de 2 horas de aquí si mantengo este ritmo. Es la opción más larga pero es la más directa y la que conozco mejor. Hay una parte de mí que no ha dejado de preguntarse desde hace rato si llegar al pueblo realmente cambia algo. Si lo que sea que me sigue se detiene en el límite del bosque o si simplemente continúa. Si hay algo en la presencia de otras personas que lo detenga, o si las personas son un problema adicional y no una solución. No tengo respuesta para ninguna de esas preguntas. Solo tengo la dirección del pueblo y la decisión de seguir avanzando hacia allá hasta que pueda o no pueda. Hace un rato empecé a ver señales en los árboles. Marcas que conozco, pequeños carteles desteñidos que los habitantes del pueblo pusieron hace años para señalizar el camino. Verlos me dio algo. No exactamente alivio, porque la respiración detrás no cesó ni un segundo, pero sí algo parecido a una dirección concreta. Una confirmación de que el pueblo existe y que estoy yendo hacia allá. Y entonces lo vi. Estaba parado entre 2 pinos, a unos metros adelante en el camino. Lo vi primero como una forma en la oscuridad, gris y quieta, demasiado quieta para ser algo inanimado. Cuando mis ojos se ajustaron entendí que era un lobo. Grande, el pelaje sucio y mojado pegado al cuerpo, las orejas hacia atrás. Pero lo que me hizo detener el paso un momento no fue el lobo en sí. Fue hacia donde estaba mirando. No me estaba mirando a mí. Tenía los ojos fijos en algo detrás de mí y la postura de su cuerpo era esa postura específica que tienen los animales cuando procesan una amenaza que no entienden del todo. Rígido, el peso hacia atrás, los músculos del cuello contraídos. Un lobo que me hubiera visto a mí como presa habría tenido otra actitud, más directa, más decidida. Este animal estaba evaluando algo que yo no podía ver y que claramente lo perturbaba más que mi presencia. Pasé a su lado despacio. Esperaba que se moviera, que me gruñera, que hiciera algo. No hizo nada. Siguió mirando hacia atrás con esa rigidez tensa. Caminé unos metros más y escuché cómo el gruñido comenzaba. Bajó al principio, casi inaudible, más una vibración que un sonido. Luego más fuerte. El lobo estaba gruñendo a lo que me seguía con esa intensidad que los animales reservan para cuando realmente sienten que algo va en serio.
Me sentí extrañamente aliviado por un segundo, porque si el lobo se interponía entre nosotros, si lo distraía aunque fuera un momento, eso me daba tiempo. Ese alivio duró exactamente lo que tardó el lobo en aullar. Un aullido corto, agresivo, de los que significan ataque. Escuché el movimiento de algo grande en la maleza. Escuché un golpe seco, como de algo pesado contra algo que cede. Y luego escuché al lobo gemir. Ese sonido es difícil de describir. No es como los sonidos que uno espera de un perro herido, no es un ladrido lastimero. Es algo más parecido a un grito, breve y agudo, con una calidad que atraviesa algo en el pecho cuando uno lo escucha porque suena demasiado parecido a algo humano. Duró menos de 2 segundos. Después no hubo nada más del lobo. Solo la respiración detrás de mí. La misma de siempre. Igual de tranquila. No miré hacia atrás. Seguí caminando y aceleré el paso todo lo que mi pie herido me permitió. El pensamiento que vino después fue uno que intenté alejar porque no era útil en ese momento. Lo que sea que está detrás de mí neutralizó a un lobo adulto en menos de 2 segundos, y ni siquiera alteró su respiración. No se escuchó esfuerzo en ese movimiento. No se escuchó tensión. Solo ese golpe seco y luego silencio y luego la marcha de vuelta, como si interrumpir a un lobo fuera algo sin mayor importancia. Llevo 1 hora y 20 minutos caminando desde la herida en el pie. Las luces del pueblo son visibles ahora entre los árboles. Difusas, amarillas, esa calidad que tiene la luz artificial cuando la ves desde lejos en la oscuridad y parece casi irreal, como algo que no estás seguro de si realmente estás viendo o si tu cerebro lo está construyendo porque lo necesita ver. Pero están ahí. Puedo verlas cada vez que paso entre los árboles y hay un claro suficiente. Empiezo a pensar en mi hijo. No sé por qué justo ahora. Quizás el cerebro hace ese inventario cuando cree que se le acaba el tiempo. Llevamos 2 años sin hablar. 2 años desde que tomé una decisión que él me pidió que no tomara y que yo tomé de todas formas, porque en ese momento creí que tenía razones suficientes, y me equivoqué, y cuando me di cuenta ya era demasiado tarde para que importara reconocerlo. Lo llamé una vez después. Me colgó. No volví a intentarlo porque decirme que me lo merecía era más fácil que volver a marcar su número. Si llego al pueblo, lo primero que hago es buscarlo. Mientras estoy pensando en eso algo llega sin aviso, esa corriente eléctrica y débil que recorre el músculo justo antes de que el calambre se instale. Lo reconozco de inmediato. Lo he tenido antes, todos lo hemos tenido, ese momento específico en que el cuerpo avisa que algo está a punto de suceder y hay exactamente unos segundos para intentar prevenirlo. Estiro la pierna al caminar, alargo el paso, trato de extender el músculo antes de que se cierre sobre sí mismo. No funciona. El calambre llega completo y llega de golpe, y es de esos que no se parecen a ningún otro dolor. No es la quemazón del pie herido, ni el ardor de las ampollas, ni el peso sordo de los músculos agotados. Es algo diferente. Es como si alguien metiera la mano dentro del músculo, lo aferrara con todos los dedos, y empezara a retorcerlo lentamente hacia adentro. El músculo de la pantorrilla se endurece hasta volverse piedra, palpable desde afuera si uno lo tocara, y cada intento de seguir moviéndola hace que el dolor aumente en lugar de ceder. Me doblo hacia adelante. Los dientes apretados con una fuerza que me duele la mandíbula. Las manos hechas puño. Camino de todas formas, o lo intento, dando pasos cortos y torcidos que no se parecen a caminar sino a otra cosa, a arrastrarse de pie, porque no puedo detenerme. No ahora. No con lo que hay detrás. Las lágrimas vienen sin que yo las llame. No es una decisión. Es que el cuerpo tiene un umbral y yo lo crucé hace rato y este calambre fue lo que terminó de rebasar lo que quedaba. Lloro mientras camino, sin sonido, porque tampoco quiero hacer sonido. El pueblo está ahí, puedo verlo, puedo ver las luces, y entre esas luces y yo hay un músculo que se está negando a funcionar y una cosa detrás que no ha dejado de seguirme en más de 3 horas. El calambre tarda varios minutos en ceder. Minutos que se sienten mucho más largos que eso. Va soltando poco a poco, como algo que se desaprieta de mala gana, y cuando finalmente el músculo se relaja la sensación que queda no es alivio sino agotamiento. Un agotamiento específico de ese músculo que ahora se siente diferente al caminar, menos confiable, como algo que podría volver a fallar en cualquier momento. Han pasado 1 hora y 50 minutos desde que me herí el pie. Puedo ver el pueblo con claridad ahora. Puedo distinguir la orilla de las casas, la línea donde el camino de tierra se convierte en algo más organizado. Hay una ventana encendida.
Una sola, amarilla y quieta, y me aferro a esa luz de una manera que no sé cómo describir excepto decir que es lo único en lo que puedo pensar aparte del sonido de la respiración detrás. Escucho sus pasos sobre las hojas húmedas. Escucho su respiración. Igual que al principio. 3 horas después y sigue exactamente igual. Pienso en el nombre de mi hijo. Pienso en la voz que tiene, que hace 2 años no escucho, y en que si llego al pueblo esta noche voy a buscar la manera de encontrarlo aunque me tome tiempo. Pienso en todas las conversaciones que no tuve cuando debí tenerlas. Pienso en todo lo que sería distinto si hubiera prestado atención a las cosas correctas en el momento correcto. Pienso en que el dolor del pie ya no me parece tan importante. Pienso en la ventana encendida y en quién estará del otro lado. Y entonces el pie se dobla. No lo veo venir. Una raíz que no estaba en el camino, o que estaba pero que no vi, y el tobillo cede hacia un lado con un sonido que siento dentro del hueso antes de escucharlo. Un chasquido seco y breve que me llega primero como información y luego como dolor, un dolor diferente a todos los anteriores, más profundo, más estructural, de esos que avisan que algo que se necesita para estar de pie acaba de dejar de funcionar como debe. Caigo con las manos por delante. Las palmas golpean la tierra húmeda y el impacto me sube por los codos hasta los hombros. Me quedo un segundo en el suelo procesando lo que acaba de pasar y luego empujo hacia arriba inmediatamente porque no puedo quedarme ahí, no puedo, el pueblo está a menos de 10 minutos si camino normal y si grito alguien podría escucharme. La pierna herida no responde como necesito que responda. El tobillo sostiene peso pero mal, con esa inestabilidad que indica que algo adentro está fuera de lugar, y cuando trato de cargar todo el peso sobre él para levantarme el dolor es suficiente para que la pierna falle de nuevo. Segundos. Llevo en el suelo segundos y ya siento que son demasiados. Entonces siento la presión en el tobillo. No es calor. Es frío. Es el tipo de frío que no viene del aire, sino de algo que toca directamente la piel, algo que rodea el tobillo con una firmeza abrumante, que no aprieta ni pellizca sino que simplemente sostiene, con esa clase de fuerza que no necesita demostrar nada porque es suficiente sin esfuerzo. Me jala hacia atrás. No gradualmente. De golpe, con una aceleración que me deja sin aire, y el suelo pasa debajo de mí a una velocidad que no debería ser posible. Las manos arañan la tierra, las piedras, las raíces, cualquier cosa que pueda agarrar, y no agarro nada porque la velocidad con que me arrastra es mayor que cualquier cosa que yo pueda sujetar. La piel de las palmas se raspa contra el suelo y no importa. El tobillo herido duele con cada sacudida y no importa. El pie empapado y la pantorrilla que casi no responde y las ampollas reventadas y todo lo demás no importan porque el pueblo se está alejando. La ventana encendida se hace más pequeña entre los árboles. Las luces amarillas se vuelven difusas de nuevo, como cuando las vi por primera vez desde lejos, y luego los árboles se cierran entre ellas y yo y ya no las veo. El camino desaparece debajo de mí y es tierra y raíces y pasto mojado otra vez. Los árboles pasan a mi lado demasiado rápido para que mis ojos los distingan como árboles, solo como sombras que se mueven. Lo único que no cambia es la respiración, tranquila, profunda, completamente calma. Y el último pensamiento claro que tengo, antes de que el bosque me trague del todo, es en el nombre de mi hijo, y en que debí haberlo llamado hace mucho más tiempo que esta noche.